Caiff eiddo ar rent a osod i'r ardenantiaeth domestig yng Nghymru ei rheoleiddio gan Ddeddf Tai Cymru 2014. Mae landloriaid ac asiantau yn cyflawni troseddau os nad ydynt yn cyflawni eu rhwymedigaethau. Yn gryno, mae angen i landloriaid ag eiddo rhent gofrestru, ac mae angen i'r rhai sy'n gosod a rheoli eiddo yn weithredol wneud cais am drwydded. Mae hyn yn berthnasol os caiff yr eiddo ar rent ei farchnata, ei osod neu ei gynnig ar gyfer ei osod o dan denantiaeth domestig. A chi yw'r person sydd angen cofrestru. Mae angen i'r landlord uniongyrchol gofrestru. Yn y rhan fwyaf o achosion, perchenog yr eiddo fydd hwn sydd hefyd wedi enwi ar y denantiaeth. Gallai landlord fod yn berson penodol, nifer o bobl sy'n berchen ar yr eiddo ar y cyd, cwmni neu elusen neu ymddiriedolaeth. Weithiau mae'r un person yn ymwneud â nifer o'r trefniadau hyn a bydd yn rhaid iddynt gwblhau cofrestriad ar wahân ar gyfer pob un. Beth yw cofrestriad? Mae'n ofynol darparu gwybodaeth am y landlord a phob anedd a osodir ganddynt. Mae'r wybodaeth sydd ei hangen yn cynnwys manylion cyswllt, pwy sy'n gyfrifol am osod a rheoli ym mhob anedd, taliad ffi a datganiad bod y wybodaeth yn gywir ac nad yw'n gamarweiniol. Mae'r cofrestriad yn para am 5 mlynedd a dylai'r wybodaeth cael ei diweddaru yn rheolaidd. A oes angen trwydded arnoch? Os nad ydych yn rhan o'r gwaith gosod a rheoli o ddydd i ddydd ac yn syml yn berchen ar eiddo wedi rhentu, y cyfan mae'n rhaid i chi ei wneud yw cofrestru a phenodi asiant trwyddedig. Bydd angen trwydded ar unrhyw un sy'n ymwneud â gosod a rheoli eiddo ar rent yng Nghymru. Gallai hwn fod yn landlord neu asiant. Caiff gweithgareddau gosod a rheoli sy'n annog yr angen am drwydded ei diffinio yn y gyfraith. Maent yn cynnwys delio'n uniongyrchol a thenantiaid, sefydlu cytundebau tenantiaeth, cyflwyno hysbysiad i derfynu tenantiaeth a casglu rhent. Allwch chi gyflogi rhywun arall i osod a rheoli eich eiddo. Byddwch yn ymwybodol ei bod yn drosedd cyflogi asiant heb drwydded. Darganfyddwch os yw landlord neu asiant yn cydymffurfio ar gyfraith drwy wirio'r gofrestr gyhoeddus ar ein gwefan. Am rhagor o wybodaeth, cysylltwch â Rhentu Doeth Cymru.